Ani twi ri raima bo kaisa naithok naithok se nukya. O ri kangsa kangsa chumna sere chukka. O twi hinwi nainima kangsa naithok nukya. O morom no hingsa bo bwrwi khe nana sai mano ri kangsa paina siya. Sikla bukai kok kwtwi kwtwi sama se, kamung chumung biya nai he tan tan hinwi da khe biko bwrwi tu phaiya. Da khe bini nogo ri kangsa bo je mamaya kangsa kangsa chumna sere chukka kangsa kangsa. Chumna di se di di diya ya. Sikla bukai kok kwtwi kwtwi. Mo dara nogo da tongna sido, rang manthai rok. Tabole mana kokta, aswk boro lere tongna hwno, tini jeske mana nung ang. Oi dara, dara, tam nok kuri da. Sabo tamo, o mona si bwsa nogo habari ni da nogo kurui. Do da kon, dara le beng thanga ba. Ni dara nogo kurui tang kam nang na. Aw kam nang no, rang manthai rok, nana phaina phaima ta. O monai naisingkhe ta nini dara phap phaina nai tongo ta. Aw, ma naisinglainai ta, tei tamo khaina tongsa phaikha to. Tamno nai bam, ba wngkha basi khe. O khe katori nai tong tongmani, o ri no ri chwngno sejo kana sejo ta. Ani bagwi bo kaisa order ri de, no order ri khang khe. Nwng no nai nai ta, naiya khunai di ri ta. Iko basui. Iko mo kaisa order rinai tongo. Iko basui. Mo kaisa order rinai tongmani. Kusi kwrwi khe ani. Hwnkhe dara ba botwi rok. Nwng le kisa mane dara ni kaham hamya rok sai mano hwnkhe ba mane kisa nai kheno order ri rwgadi. Hora hora. Iko bo naidi iko bo. No khuda se chwrang tongo ba no mungsa siya. Amoni dara no nainai ma dini dara odino siya. Aw, te tam khaijana ba. Ako nai rwgadi ta. Iko bo iko bo. Hwnkhe order ri risina hwnkhe basui. Di di. Ni phone bai no order ri di. Wngkha. O, wngkha ble. Bo tari usuk naila. Pa satta kaisa to, ang satta kaisa hwnkhe o yango chini bai Korboti ni kaila bari thanango. Satta kaisa ni swkang sobai, sokpai na. Da konta. Thaswngnai mo hwnkhe khe. Da kon basui. Hambai, hambai. Da kon. Da kon basui thangsi hwnkhe khe. Asuk dia di, asuk dia di. Hi, ayang o chini dol lejak tongkha, emergency phaima si, kam nango. Ei, bini bwsa kwrwi bo thana do, asuk gana ba. Khwna soni, next time o phaio na ang. Nwng ta wana na ba. Akon kang ma. Akon da ba, asuk than ba, asuk na sing than. Tao thang sinai ba, so, akon next time phainai. Da akon. Thangka. Aw. Oi bro, ni kaisa parcel phaijak bla, nwng na naiya? Ang nokni o visitor school o no, nana ni khe dakti phare, phare tabuk no. Aswk kok tonikha. Ba, tei sasa no tong bai. Tamo ba order di bai. O, Sriti Debbarma se ble. Bung bo khna to, khorang ba khna to mano. Hello, Sriti ma'am no kha? O, ni kaisa parcel phaijak. Na, na, naya. O, akon, akon, phari dakti no, ko nokni visitor school no. Tonikha. Tini na hajira kwlai kha, seri kule biyar phano man nung ne. Ba, tamo le mani abo tamo su tamo le kha. Tabuli chokha, ba, leng sukha. Iya. Tini ni din hajira kwlai ya khle biyar sima nukla. Iya, iya, iya. Ini bera guru saja ko apa iya. Orang pun mendra. Sudah, masuk kena. Iya. Wa mo delivery boy rokno ani nok jora twi kisa riphaidi mani, riphai maya borok. Tabuk thangwi nai naila teisa. Thanla. O, kisa yango Flipkart ni manwi phai tongkha ani. Mane manwi order rijak, abo thangwi kheno nai phai gana. O, nini le tini order da samung. Bahai roksa samung rok. Ani samung rok tai tongla, kwbangma tongkho. Paino somoi leng, somoi nang gana. Da kon wadi krai, side go phari ta am thangana. Side go bottle kaisa na ko. Hingke tei tamsa ni samung nung khaisidi. Amo yang le tongkha hingke ba, ang thanga hingke. Ang thani ta serbo bodol kaisa tongna tindi. Iko baby ko parcel kaisa na phaina phai tongmani. Satung tungmani bo ma wngkha. Do akon, baby, ang ulo call khaino. Oi, ani parcel phaijak lasa. Phaijakno. Buko phunuk di ta. Busuro ba wngkha. Moda. Do akon scan khaidi. Bua, ang riphuru basu dam ya, ble tamsu dam kha ba. Do akon mo 500 taka mo. Akon unbox khe phunuk de, kaham da hamya da ang naina naiya de ba. Tom jani order rikha mano. Ni manwi rok khe ang khulung asi musing yo. Khulung nai gadi, kiru ble bwkha rok suruk suruk ya de ba. No akham suka manwi order dibo. Do akon khulung nai de, khulung nai de. Acha, khulung nai aro. De, no khulung de. Tam jani bangkha. Mo ang no order riwo. Nai nai kana ta. No, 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 no. Tomo ro mo, kupla bupla mo. Tamo. Du, moda. Hut, tam jamo. Ang naiya mo. Nung tam jani order diya ba ang semana haida. Ang mo nas naiya, ano kaham ri roho de. Nwngle tamo order dibo? Akon thangwi nai phikna ta, thangwi nai lai, nai lai ta. Ang nung bujinai, bujinai ya, arang dohore. Oi, nango, ang nango. Dong nango, nango. Arang dohore, phabat. Oi, ang bwrwi rok phaikha, ni o phabat chapna de. Nango, ang jis kebono. Ang ma arang nango. Iko ni manwi. Ang nang. Ore, ang pore return phone khairo no. Dara ani parcel phaijak. Mung tamo ba? Sriti dara. He. Dara ni phone number sadi akon. Na de akon sidi. 9863. Last e 76. Ang online payment khe rok horo tabuk rang tujak ya. Baki rok ta khai ko amo hai. Bui kok ma chwngno rang diya thangjak. Ehe dara baki khaiya nono rohni bile. Ang sari go nono payment khe rok horo na. To akon. Order riphuru khe rw, mani khe na kheno phiya. No to cancel mang khai rw. Sabong sabong nwng boro thang, nono call khai maya nwng boro delivery boy rogo habwi hwno bla. Ao, hapko, o thani saptang sibino habo. Busro le man mani delivery boy rok kam khamane. Eko parcel kaisa su, kaisa sell khaima hinkhe 15 taka rok mano ta, hinkhe ang to hinkhe to 30 ta rok to hinkhe 300 taka, 350 taka rok hajira khlai thango ta. Da party rok khaidi ba hinkhe? Nwng bo bro ni party party so. Miya o bwrwi masa parcel naphang phaimani, tabo si online payment khaiya kho. Wng thang thang khe number khe twlang thang kho, tabuk bo rang bo dorkhe kho. Obono ang o parcel o dina muchung liya, hinkhe rang bo maya hinkhe parcel o dina muchung ya. Dur ba dironi delivery boy rok rang tang maya. Oboni sele chini o din hajira buini thang lekhuni hakarok khurmano chwng teha rang tang mano. Miya delivery boy ni nabo nabo ni bono khna. Tang tang, tang call khai, khai tang nabo sini. Hello. Tara de wngkha. Hai sabo wngkha ba? Sinimiya no hoble? O, ang se Sriti. O, nwng da? Miya o parcel lamani rang rohorna bagwi call khaima se. Akon, akon, dakti khai rohor di. Akon ang rang rohor bai call khaina dara. To akon. Akon, akon. Rang nakhor sa tha party khari de. Lo se rohe ko rang, nung so party party. Tam nung mani ngene kirija, ang tong bole ni bai nung ta wanla. Sari nung le sari go. Nung asu ta wana ba ang tong bole. Sari nung lai na chu. Are manu yani kok ya bole. Obo no ta bo rang dohor ba, bo rang dohor ang ke sari go. Biar thai na ono. Ge wahan pasung na ono kunisi bla. Ge obo songoi nung lai na di tamsa. Tabule rang thang call khe manai nai. Tamo SMS phai rikha sok. Rang dai dohka. Khaise. Ma, call sobai rikha. Oh. Hello. Indara rang da thaka. Hapai kha, hapai kha, hapai kha. Akon. Amni basi bo, delivery boy, wngwi bo lab tongo. Bujiskha da, nwng bo delivery boy hapkha hinkhe, nwng bo onek bwrwi kaham kaham mannai. Bwrwi rok, wah, ekdom pura sera, nwng so. Number rok bo, number nwng to bono call khaina bole, number mannai. Mane, Nwng bono nok jora thang tong di, nai to nini esla esara to number mar ni no. Ge personal number ma khna ble no. Ino tei tamo, ta wana di. Onek se lab tongo nwng sao. Nang rang bo phaio. Ke bwrwi bo mano hwnkhe tei tamo. Nwng ta wana na ba, ang nono join khai rwano. Ang bo baksa simi tongna ba, sarigo bisi kisa mangso paina bagwi bazar ma thanai ta kisa. Ge o counter ni beer thai twi no, sarigo thana ba. No, so kok. Aw, do, do, thanglai aro. Dakon, ang thana sarik mala de. Ang sam kok mui thok naru ko, ta pok de. Sarigo 3ta rogo thanani. Aw, aw, pokya, pokya. Rang bo dai jokhon khe tamsa sarik 3ta rogo. Aw, pokya ni. O jaga mangso rok kisa pai, chwng song pai nango hwnkhe, bujikha? Aw, aw, aw. Acha, thik ase. Sarik malai do, tari phiri call khe de. Aw, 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 call khe no. Ang kaisa delivery boy. Bo ani insilok do khaino. Ani kok do khnano. Aswk aswk ma hamya. Ano ba ignore do khaino. Tangwi nono mangasing muitu mankha, bwkhale soya nwng bai hachal tongna. Tangwi nono mangasing muitu mankha, bwkhale soya nwng bai hachal tongna. Swrapsani bagwi phano kakna muchungya. Swrapsani bagwi phano kakna soiliya. Dur, aswk aswk ma hamya. Bono aswk do, bwkhao hap thangkha, waisa nungbo bai no. No thung phano muchung. Ang bo tamo kobor hai aro sasi aswk tamo ba.